Terrossèpon èngghi ka'dinto ceramah agama. Sè nèmra ka'dinto bhâdhi èatorraghi sareng salèra sè molja Asy-Syaikh Al-Alim Kiai Haji Ahmad Baisuni Sirait. Bâkto dan tempat kaator. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma' cora' korang semangat. Bâgiyân lakè' kendur ajâwâb salam èdu'aaghiyâ. Sè ajâwâb salam nomer 2, moghâ-moghâ dhuli dâpa' dâ' tana haram. Sè ta' ajâwâb salam mandhâr dâpa'aghân tana mèra. Siapa kompak salam sè nomer 2, èdu'aaghiyâ, moghâ na' poto kaulâ ajunan dhâddhiyâ orèng sè soleh soleha. Kalabân salam sè nomer 2, moghâ kaulâ ajunan dhâddhiyâ orèng sè husnul khatimah. Korang kompak jâwâbbhâ amina. Kalabân salam sè nomer 2, moghâ kaulâ ajunan dhâddhiyâ orèng sè husnul khatimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahil azizil mu'tazzi bi uluwi izzihi aziza. Wa kullu azizin ya'tazzu bi izzatillah. Ya aziz ta'azzaztu bi izzatik. Faman i'tazza biduni izzatik fahuwa dzalilun. Innallaha qawiyyun aziz. Wa yansurukallahu nasran aziza. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna in syi'ta sahla. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah wa ibti'adah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para masyayikh, wa nakhussu bi dzikri dâ' ajunan sè molja Al-Karim Ibnil Karim Kiai Ali Hisam selaku ketua yayasan, dâ' ajunan sè sanget abdhina hormati tor ta'zimi, dâ' ajunan sè molja Kiai Abdul Halim Rasyad selaku kepala pendidikan Islam, dâ' ajunan sè sanget abdhina hormati, dâ' ajunan sè molja Kiai Haji Taufikur Rahman, dâ' ajunan sè molja Kiai Muhammad Toha, dâ' ajunan sè molja Kiai Haji Suhri Hamid, dâ' sadhâjâna sè sanget abdhina hormati. Saka'dinto jhughân dâ' ajunan sè molja Akhinal Mahbub selaku pangondhâng èngghi ka'dinto Al Ustadz Basri, dâ' ajunan sè sanget abdhina hormati. Selaku penjemput Akhinal Mahbub Kiai Abdul Halim, dâ' ajunan sè sanget abdhina hormati. Wa man yalihim minal ulama, para asatidz, para tokoh masyarakat, tokoh agama, sanaos abdhina bellum nyebbhut asma ajunan, tanpa terkecuali dâ' ajunan sè sanget abdhina jhughân hormati. Selaku Bapak Camat Akhinal Mahbub, Bapak Khairur Rahman, S.STP, dâ' ajunan sè sanget abdhina hormati, ajunan Bapak Danramil, ajunan Bapak Kapolsek, dâ' sadhâjâna sè sanget abdhina hormati. Ta' loppa jhughân Raisul Qaryah, Kepala Dhisa Galis, sareng sadhâjâ bawahanèpon, tanpa terkecuali dâ' ajunan sè sanget abdhina hormati. Para asatidz wal asatidzah, para rabu ajunan, wali morèd, wali santrè, adi'-adi' morèd, simpatisan, para alumni, dâ' ajunan sè sanget abdhina hormadhi. Mustami'in, mustami'at, rahimani rahimakumullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ngatorè pamojhi tor asokkor dâ' ka hadiratèpon Allah Azza wa Jalla. È dheddhi' malem mangkèn, è malem ka'dinto, è mènggu ka'dinto, è bulân ka'dinto, è taon ka'dinto, Allah matoron, Allah madhumpa, Allah aparèng dâ' kaulâ bân ajunan èngghi ka'dinto hidayah. Allah aparèng rajâ nè'mat dâ' kaulâ ajunan. Allah aparèng kasempadhân dâ' kaulâ ajunan. Èghiring sareng Allah, èpabhâkta kaulâ bân ajunan, èparassa'aghi kaulâ bân ajunan bânnya' kanè'madhân malem mangkèn, bisa ijtima', bisa apolong, bisa silaturahmi dâlem acara molja, dâlem kasempadhân molja, ropana èngghi ka'dinto akhirus sana, haflatul ikhtibar, haflatul imtihan, sekaligus wisudawan, sekaligus wisudawati, dâri ana' didik kaulâ bân ajunan, dâri generasi kaulâ bân ajunan. Alhamdulillah, ampon afal juz 30 dâri Al-Qur'an sè molja, sobung dâri makhluk sè palèng molja, sè èparèngaghi bân Allah, sè ètoronè bân Allah, aropa'aghi mukjizat sè palèng molja, Khalilullah Ibrahim, walaupun berstatus sebagai kekasihna Allah, Musa alaihissalam berstatus sebagai kalimullah, ta' èparèngè mukjizat sè lebbi molja ètèmbhâng mukjizatèpon, èngghi ka'dinto èparèngaghi dâ' Al-Mustafa wal Mujtaba, èparèngaghi dâ' Habibuna Akbar, Nabiyuna Akbar, Nabi kaulâ bân ajunan sè aropa'aghi Sayyidul Anbiya, Imamul Anbiya, Khairul Anbiya, Al-Mustafa wal Mujtaba, panutan kaulâ bân ajunan, paghi' kaulâ bân ajunan bhâkal nyandhâr, paghi' kaulâ bân ajunan bhâkal nyo'on, paghi' kaulâ bân ajunan bhâkal ngemmès ngamri syafa'atul uzma, pertolongan terakhir è ka'dinto. Tanpa syafa'atèpon beliau, maka kaulâ bân ajunan, orèng Sampang, orèng Pamekasan, paghi' bhâkal bontang-banting, paghi' bhâkal atangèsan, sè ka'dimma è ka'dinto manossa bhuto syafa'at dâri Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Pakompak, sallallahu ala Muhammad. Mayu jhâ' dur-kendur. È attas matettheng, è bâbâ dhep-kèdhebbhân. Apa ma' cengngeng, Bu? Anapa ma' cengngeng? Ghi' bhuru bâdâ sè to'-koto' polari ya kèyaèna, nyampit kodhungan ebbing, mon kèyaè ma' nè'-kènè'. Ewah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nyampit kodhungan celleng makè nè'-kènè' jhâ' ghântheng. Alhamdulillah. Para rabu ampon cokop malem, ghân saka'dinto dhân kaulâ torona. Èbâghi ghi, Bu. Cokop napa lanjut? Jawab pakompak, cokop napa lanjut? Ngala' sajjhâm ponapa 2 jam? Sampè' kol 12 siap. Kol 2, satengnga 3, padâ ta' bârâs. Kèng dhân kaulâ ghi' bhuru kasambu'. Apa-napa? Ngolatè Bapak Camat, Bapak Abdurrahman Khalilur Rahman, dhân kaulâ tersentuh. Apa-napa? Beliau ta' kala kalabân Ustadz Somad. Alhamdulillah. Oh, beliau cuma sayang seribu sayang. Dhân kaulâ takjub dâ' beliau. Masa' Bapak Camat saghântheng rèya? Masa' Bapak Camat sacanggih rèya? Masa' Bapak Camat koccana alhamdulillah, jhâkètta alhamdulillah, aparèng dhâbu kalabân sentuhan alhamdulillah. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ panyejjuk mewarnai dhisa, kampong, kota Pamekasan. Amin ya rabbal. Hadirin wal hadirat rahimani rahimakumullah. Moljâna dhân kaulâ malem mangkèn bân ajunan èngghi ka'dinto saamponna abâ' ka'dinto sadar bân manyadari bahwa malem mangkèn ka'dinto èpadhumpa bân Allah, èpatoron bân Allah. Ponapa sè partama èngghi ka'dinto panyapora. Amin ya rabbal. Ajunan malem mangkèn para bapa' Ketika ajunan padâ duwâ'ân ka'dinto maso' dâ' halaman Al-Islamiyah, ajunan tapangghi sareng Kè Abdul Halim, apolong bân olama, jabat tangan sasaretanan, asalaman sareng ghuru, asalaman padâ Islamma. Sabellum tanang kaulâ bân ajunan ka'dinto leppas, maka sareng Allah ampon èsapora kabbhi. Amin, Bu. Amin, ya Rabbal. Sapora, Pak. Ta' thèng-ènthèng mangkèn ka'dinto. Ka'dinto ghunana orèng nyarè, maka dhâbuna Imam Ghazali èdhâbuwâghi, "Seandainya manossa jârèya tao betapa rajâna ghânjhârânna, betapa rajâna pahala orèng ngajhi." Orèng ngajhi ka'dinto bânnè coma akadhi malem mangkèn, Bapa'. Tapè potra-potri kaulâ ajunan malem mangkèn bâdâ sè wisuda. 17 orèng wisuda, panapan polè sampè' afal Al-Qur'an 30 juz. Mangkèn ka'dinto sebatas penghangatan, afal dâri juz 30. Mon sampè' afal 30 juz, jumlana horop 1.027.000 horop. Dâlem Al-Qur'an sè 30 juz ka'dinto 1.027.000. Bânnya', Pak. Per huruf èbâca neng laèn-laèn bulân Ramadan. Per huruf èbâca neng laèn solat lèma' bâkto. Maka kaulâ bân ajunan per huruf ka'dinto ollè ghânjhârân 10 kalè, 10 kalè 1.027.000 huruf. È ka'dimma sè mampu dhân kaulâ mencatat pahala ghânjhârân sè èpatorong dâ' ka orèng ghâlis. Amin, ya Rabbal. Malem mangkèn abâ' èsapora, na' poto èsapora, bângaseppo èsapora, toron rahmat dâri Allah. Maka sè partama ghi' ka'dinto Kèyaè Abdul Alim, Kèyaè Abdul Halim, sè aropa'aghi pembina, pendiri awal è ka'dinto dhâbuna beliau, èngghi ka'dinto Kè Zaini Mun'im, Nurul Jadid, ya Allah, mendirikan di pendidikan Islam sè mangkèn ka'dinto èterrossaghi bân para kèyaè, èterrossaghi bân para ustad, pottrana ajunan ajhâr è ka'dinto, belajar ilmu syariat Islam, saèngghâ dhâddhi panyejju' dâ' ka orèng seppo. Paghi' jawabannya ketika kaulâ bân ajunan ampon sobung, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum." Ketika kaulâ bân ajunan ampon sobung omor, bân Allah ampon èpanggil, bân malaèkat maut ampon ècabu' roh kaulâ bân ajunan, apèsa infisalur ruh anil jasadi, baru jawabannya èpangghi, kadhi ponapa amal dhân kaulâ bân ajunan? Ternyata è ka'dissa' Bapa' ternaktub, tertulis bahwa lako sanèkèn lako jhubâ' bân sanèkèn lako bhâghus ka'dinto tercatat rapi. Wa asarahum, sampè' lakona abâ' sè masa lambâ' èterrossaghi bân na' poto. Mon lako bhâghus èterrossaghi bân na' poto. Akadhi Kèyaè Zaini Mun'im lambâ' mendirikan pendidikan Islam è ka'dinto èterrossaghi sampè' mangkèn. Tapè almarhum ka'dinto pagghun ollè ghânjhârân. Alhamdulillah, padâ bân kajhubâ'ân. Qabil bân Habil lambâ' atokar. Qabil matè'è dâ' ka Habil sampè' arè kiamat. Ketika ada aropa'aghi saling bunuh-membunuh, melukai satu sama lain, maka Qabil pagghun ollè sèksaan marghâ dâ-madâ ommat saalam dhunnya saling membunuh. Sama kalabân ka'dinto, wa asarahum, karna dâ'-adâ'ân bâdâna èngghi ka'dinto bunuh-membunuh lantaran Qabil lambâ' matè'è tarètanna dhibi' sè nyama Habil. Padâ wa asarahum ka'dinto ètafsir bân olama andi' na' poto, Bapa'. Na' potona kaulâ bân ajunan. Sè ka'dimma na' poto ka'dinto, alhamdulillah, tergolong waladin salihin yad'u lahu, ana' sè soleh, sè adu'aaghi dâ' ka orèng seppo duwâ', maka molja orèng seppo duwâ'. Innar rajula laturfa'u darajatuhu fil jannah bistighfari waladika. Marghâ andi' ana' afal Al-Qur'an, andi' ana' dhâddhi orèng soleh, andi' ana' ahli ibadah, andi' ana' tangè malem, andi' pottra kaulâ bân ajunan ahli duha bân tahajjud, andi' ana' dhâddhi orèng sè lambâ', lebur asodako, abhânto orèng laèn, maka bângaseppo sè ampon è dâlem kobhur ka'dinto èangkat lebbi paghi' bâdâ è alam akhèrat. akhèrat, sowarghâna bhâkal èangka' jân molja, jân mewah, jân mewah penno kalabân istana. Moljâ orèng seppo duwâ', barokana andi' na'-kana', andi' katoronan generasi, sè generasi ka'dinto andi' èlmo syarè'. Pakompak andi' èlmo syarè'. Molja ta' molja? Alhamdulillah. Para rabu, para jemaah rahimani rahimakumullah, dân kaulâ mangkèn ka Khalis dâ'-adâ'na. Dhâddhi sè onèng Khalis mangkèn. Mondhung ka'dinto ampon berkali-kali, ka Lao' dân kaulâ berkali-kali, ka daerah Dâjâ ka Sumenep berkali-kali, alhamdulillah. Bhunga, anapa? Ngolatè para jemaah mangkèn ghâ'-aghâ'ân calon sowarghâ kabbhi. Amin. Apa-napa dân kaulâ ma' mator calon sowarghâ? Karna ajunan senneng dâ' majlis dzikir, karna ajunan senneng dâ' majlis èlmo. Alhamdulillah. Maka dân kaulâ aghâ' ta' tobuk. Sanaos dân kaulâ sampè' pokol 2 ta' sen-busen, ta' ru-kabhuru berangkat ghellâ'. Jhâ' mangkat ghun marè maghrib, Pa'. Solat maghrib sopir èghetto bân dân kaulâ. "Pir, Pir." "Èngghi." "Bhâjâng maghrib palangsung yâ, Pir." Berangkat, Ma'. Berangkat dus-buludus dâri Tèbârâ. Alhamdulillah, dâpa' dâ' enna' dhâghângghâ 11.30. Alhamdulillah. Kèng bhunten dân kaulâ ta' kabhuru apa-napa. Jherrâ, Pa'. Lambâ' toman dân kaulâ bânnè lambâ' taon sè kapongkor, kaonjhângan dâ' Bujur. Ètelpon bân panitia, "Kè, ampon berangkat bellum?" "Adhu, acara ka'dinto èmolaè ampon. Dhâggi' ajunan ta' nettodhi. Para' sambutan, ampon dân kaulâ dhuli alonca' ka jeddhing, awudu." Dâpa' ka jeddhing dân kaulâ marè awudu, kalowar, mokka' kamar, mokka' lomari, ngala' surban celleng, ètajâ' bi' dân kaulâ èkasandheng, Bapa'. Saamponna èkasandheng, "Mayu, Pir, berangkat." Dâri Paltuding ka Dâjâ, dâpa' dâ' Madukawan, bâdâ polisi tèdung, aghâghâ surban, ma' bâdâ sè lèrèna, dhing ècongngo' dâpa' ka daster, kana. Aduh, ontong. Mon pas sampè' ongghâ ka panggung ngoca' jemaah, "Wa' kèyaè roh surbanna lucu," èkowa ta' buru. Dan alhamdulillah, dhi' ghulâ ta' taporop, Pa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka dhân ghulâ bân ajunan malem mangkèn ka'dinto senneng apolong, mandhâr apolonga sampè' ka sowarghâ. Amin. Ta' apolong neng ghâlis malolo, ta' silaturrahmi neng ghâlis malolo, tapè Nabi Muhammad paghi' bhâkal ngangkès dâ' kaulâ bân ajunan, bhâkal akiring dâ' kaulâ ajunan, bhâkal masalamet dâ' kaulâ ajunan. Kennal mongghu Allah, bisa ngolatè dâ' ka Allah, bisa ngolatè dâ' Rasulullah, bâdâ neng sowarghâna Allah Subhanahu. Kèng insyaallah ajunan tanya-tanya bâghellâ', "Bu' aghâ' sapa Kè Baisuni?" Itu ghi, bagi. Èngghi, ternyata nè'-kènè' kèng mon sowarana rajâ, Pa'. Kèng ri'-bâri' kaonjhângan ka Beddhât, taporop, Pa'. Sapèdaan dhân ghulâ, sapèdaan kadhibi'. Tabu' polana tako' aghunjhâk surban lemmes ka'dhissa', èkasabbu' bi' dhân ghulâ. Sapèdaan Scoopy dhân ghulâ serret, aghâ' ka'dinto jemaah possa', nyongop dâri tèmor dhân ghulâ serret, èparkir bun tanèyan bun lao'. Jemaah la possa', è langghâr possa'. Ma' dâ' rèng atolè sakalè. La ta' temmo jhâ' ma' kaè. Marè ka'dinto dhân ghulâ la pas toju' è langghâr bâbâ, lèncak bâbâ nyandher neng pang-pang bun tèmor. Neng-neng palèng 7 mennit dâteng rèng lakè' koca'an celleng. Tèngghi koca'na, Pa'. Pas toju' è tèmor, "Lè', saporana kabârâ'ân nèko, Pa'." Èsoro kabârâ', soro kabârâ'ân. Empon laju toju' dhân ghulâ. Èsoro kabârâ'ân, kabârâ'ân. Neng-neng sakejjhâ' sè orèng koca' celleng panèka, Pa', ngoca', "Lè', mènta tolong kacang pakatèmoran nèko, Pa'." Ta' temmo marèn pasara adhing dâpa' ka panggung. Ghu ta' ongghuwân sè jemaah panèka ghu ta' ngallè, ta' arassa jhâ' Baisuni kèyaèna. Pas neng-neng è adâ'na panggung, "Abbo, kapan Baisuni èpanggil ongghâ ka panggung?" Ta' onga' sakalè, Pa'. Ta' kowat ngangka' èlongnga. Dâri todus ngara. Ka'dinto mon ma' kaè nè', Kè. Mèla nèka sè bânnè kènè' mangkana jhâ' ta' nempa, kana'. La kabbhi Allah èberri' sè nè'-kènè', kèng makè nè'-kènè' nyaèna adhâbu, "Bi, alhamdulillah, bi arapa dhâmmang." Èkowa. Lo' jhâ' ghellâ'-ghellâ' kana'. Bânnè dhâmmang dâ' remma, maso' tellasan, mon ngobângè kaèn, ta' bânnya' abi'in, nèko ngèkot kalambhi, dhâmmang abi'in pèssè. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin para jamaah rahimani rahimakumullah, ta' bhungana ongghu. Ajunan asokkor dâ' Allah saèstona haflatul ikhtibar malem mangkèn ka'dinto bânnè acarana Kè Abdul Halim Rasyad. Tatapèna mutlak acarana wali morèd, mutlak acarana ajunan, ngambri ajunan du'a barakah, coma tempatta, kennengnganna, tenagana, pamanggina, mondhut bhântowan dâ' para alim. Untuk ponapa, Kè, ma' bâdâ pangajiân? Untuk ponapa, Kè, ma' bâdâ ikhtibar? Untuk ponapa, Kè, ma' bâdâ wisuda? Sopajâ olama satarètanan kabbhi adu'aaghi potra-potrè kaulâ bân ajunan ka'dinto, èlmona sè èpapolong, èlmona sè èkaollè, èlmona salama sataon sè ampon èparèngaghi bân ghuru bân para alim olama, dhâddhi èlmo barokah, dhâddhi èlmo manfaat. Mon coma cerdas ta' ghâmpangnga, juwara ta' ghâmpangnga, alim ta' ghâmpangnga, kaulâ bân ajunan pènter ghâmpang, tapè musibana musiba, alim mon alèma, pènter mon pènterra, juwara mon juwarana, ollè penghargaan aghâ' paghellâ', tapè musibana musiba, walaupun alim, walaupun cerdas, walaupun ollè penghargaan, tapè mon ta' ollè sè duwâ', barokah bân manfaat, ta' ollè ridho dâri ghuru, ta' ollè ridho dâri pondhuk, ta' ollè ridho dâri kètapa, ta' ollè ridho dâri orèng seppo duwâ', maka lè-molèna neng masarakat, naudzubillah, ta' abhâktè dâ' Allah, ta' abhâktè dâ' Rasulullah, ta' abhâktè dâ' ka orèng seppo duwâ', dhâddhina èlmo ghellâ' ta' dhâddhi èlmo manfaat. "An-nasu kulluhum halka illal alimun. Wal alimuna kulluhum halka illal amilun. Wal amiluna kulluhum halka illal mukhlisun." Rosak kabbhi, Bapa'. Ghulâ bân ajunan ka'dinto bhâkal rosak. Walaupun ghulâ bân ajunan alèm, bhâkal rosak, rosak ghellâ' kaulâ bân ajunan. Kecuali orèng sè alèm ghellâ' ngamallaghi dâ' ka alèm mon alèmma ngamallaghi dâ' èlmona, tapè ta' abhâreng kaikhlasan, bânnè ngambri ridhâna Allah, niyatta bânnè karna li'i'la'i kalimatillah, maka bhâkal gagal cita-citana, paghi' karè lessona odi' è alam dhunnya, paghi' bhâkal ta' ollè kebahagiaan. Tapè insyaallah, manabi neng Nurul Islam, manabi neng Al-Islamiyah At-Ta'limiyah è ka'dinto, insyaallah, apa-napa, karna pendirina lakar la orèng ikhlas, Kiai Zaini Mun'im, èterrossaghi para kiai ka'dinto, maka kaulâ bân ajunan paghi' insyaallah sareng almarhum almaghfur la Kiai Zaini Mun'im bhâkal èsarè, Bapa', bhâkal èastanè ghulâ bân ajunan, mayu arombong abhâreng sèngko', mayu gandhengan tangan abhâreng bân sèngko', dâpa' dâ' sèttong tempat, sè tempat ka'dinto èambri kaulâ bân ajunan, èngghi ka'dinto Darun Naim, roma kanè'madhân, amarghâ kaulâ bân ajunan to' adâ' ka ghuru. Amin, ya rabbal. Maka mon na' poto terro ollèya èlmo manfaat bân barokah, èngghi ka'dinto kodhu patuh ka ghuru. Kodhu ta' cegghâ' hubungan kalabân, padâ bân sound system ka'dinto, Pa'. Nyaman sowarana Baisuni, ta' kèra èkèdhing dâ' sound system. Ma' polè sè lakar la ghâlbâ ghâ' rèya. Sobung gagal, tapè alhamdulillah bâdâ mikrofon. Amonyè ta' amonyè? Pakompak, amonyè ta' amonyè? Mikrofon ma' bisa amolè dâ' sanyo, ma' amonyè dâ' salon, karna bâdâ kabel. Makè bâdâ mikrofonna, Bapa', tapè tadâ' kabella, ta' kèra bâdâ mikrofonna, Bu, bâdâ kabella, tapè tadâ' sè anyama salonna, ta' kèra amonyè. Walaupun bâdâ mikrofon, bâdâ salon, bâdâ kabel, mon tadâ' sè anyama operator, ta' kèra. Tapè sènga' operator, kèng karna sèngko' ta' bolè apa-napa ngoca' diesel, mon tanpa sèngko' bâ'ân, mikrofon, salon, kabel, mon tadâ' engko' sè adhâk-ghuludhâk bân arè bân malem rèya, bâ'ân ta' kèra amonyè, maka ngoca', "Hei, diesel! Hei, mikrofon! Hei, kabel! Hei, power!" Bâ'ân ta' kèra amonyè mon tadâ' sèngko'. Ponapa sè anyama pakompak Solar, maka kodhu kompak. Solarra bâdâ, diesella bâdâ, salonna bâdâ, operatorra bâdâ, mikrofonna bâdâ, berangkat bersama, aghluthur salonna. Jhâ' sakènga Baisuni apangantan sè nomer 2, aghâ' nyèwa'a dâri, yâ, kana. Alhamdulillah, kèng mon pas abinè duwâ', subhanallah, nyaèna è compo' ghâridhu. Jhâ' dhing mangkadhâ ka pangajiân kadhâng asendhil sampè' salaman. Ba'idun fi aini wa qaribun fi qalbi. Jauh di mata, dekat di hati, kowa. Kèdinaghi mangka dhung ghulâ bân sampèyan ka'dinto ta' semma' dâ' ka Allah, maka kuncina ghulâ bân ajunan mon terro manfaat bân barokah, andi' sambungan, jhâ' cegghâ' bân ghuru, jhâ' putus hubungan bân olama, bi-lebbi èngghi ka'dinto kènga'è at-ta'limiyah, al-islamiyah, padâ dhukung kalabân kakompakan, merasa memiliki, bânnè kaaghunna Kiai Abdul Halim Rasyad, bânnè kaaghunna Kiai Ali Hisam, sadhâjâ ka'dinto kaaghunna ommat Islam, kaaghunna ajunan, bilâ tatawwur, bilâ berkembang ke depan, insyaallah perjalanan generasi kaulâ bân ajunan bhâkal dhâddhi generasi sè saè. Amin ya rabbal. Para rabu rahimakumullah. Maka dhân kaulâ malem mangkèn bân ajunan akompol ka, insyaallah rajâ hikmatta, rajâ manfaatta. Apa-napa ma' saka'dinto? Karna dhân kaulâ bân ajunan ka'dinto, para rabu rahimakumullah, bâdâ keistimewaan. Èlmo ka'dinto ta' saèna bânnè bhârâng ènthèng. Langsung, para rabu. Mon andi' ana' nyarè èlmo, dhusana rèng seppo èsapora, sampè' pèttong ka attas ka'dinto, bângaseppo ka attas ka'dinto, èsapora kabbhi, Pa'. Dhâddhi na' poto ka'dinto ta' osa khususaghi, maka andi' ana' hebat. Apa-napa ma' andi' ana' hebat? Karna kadhâng lakar la rèng seppona hebat. Khairul usul tanfa'ul furu'. Mon bhungkana ghântheng, maka ranca'an ghântheng. Mon ranca'an ghântheng, sè bhunga bânnè Kè Abdul Alim, sè bhunga bânnè Kèyaè ka'dinto, bânnè Ustadz Basri ka'dinto, tapè sè bhunga adâ'-adâ' mon andi' na' poto èngghi ka'dinto orèng seppo dhu'. La rèng seppo duwâ', para rabu rahimakumullah, sè palèng bhunga ka'dinto. Maka kaulâ bân ajunan ta' parlona dhâddhi orèng-orèng sè ibadah, sè ibadah ka'dinto kodhu apèkoko, kodhu berpegang teguh kalabân kaimanan. Tapè ta' bisa dâpa' ka iman, ta' dhâddhi orèng sè ibadah tanpa andi' èlmo syarè'. Dhâddhi mon tanpa èlmo, tanpa pendidikan, mon nyangsarana ampon, Pa'. Sara nyarè èlmo ka'dinto. Rèng nyarè èlmo sara, tapè lebbi sara èngghi ka'dinto ghuruna, Pa'. Dhân kaulâ paham, pon. Mulai taon sapanapa dhân kaulâ sè ngajhâr santrè. Dâri Karangdurin pinda, dhân kaulâ bâdâ neng Sidogiri, sampè' dhân kaulâ bâdâ ajhâr bâdâ neng Darul Luwah wad Da'wah Raji, pondhuk dâri dhâlemmèpon Habib Baharun Bangil, dhân kaulâ paham onèng situasi mendidik ana', sampè' taon mangkèn dhân kaulâ ghi' asambhung kalabân ghuru bâdâ neng Karangdurin ka'dinto. Subhanallah, mendidik ana' ka'dinto sangat sulit, sangat malarat, tapè karna ngambri ridhona Allah, abâ' ta' paya-paya, abâ' ta' buk-tobuk, pagghun senneng nyarè jhâlân kaulâ bân ajunan ka'dinto dhâddhi orèng sè orèng ghellâ' andi' kamaslahatan, andi' kabhunga'an lèbât èlmo aghâma, lèbât pendidikan, maka kabhunga'anna ghellâ' bhâkal abâli dâ' abâ' dhibi'. Amin ya rabbal. Sadhâjâ ka'dinto membutuhkan perjuangan, Bapak. Sadhâjâ ka'dinto membutuhkan biaya, butuh pengorbanan, butuh. Coma dhân kaulâ bân ajunan padâ èanjurraghi. Bânnè masèttong kaangghuy ibadah malolo ka Allah. Walaupun abâ' kodhu andi' sango masèttong ibadah, bhunten, padâ kodhu ikhtiar, padâ kodhu usaha nyarè dhunnya lakonè apa-napa karna syarat ibadah. Ta' bisa sholat, ta' bisa sakola tanpa andi' dhunnya, coma paimbang. Paimbang bânnè paka dhunnya malolo. Bânnè tertuju bâdâ harta malolo. Lako sèyang arè sèyang malem sampè' èkaloppaè saèngghâna dhibi' abâ' kaangghuy alako syarat ibadah, tapè meninggalkan ibadah, maka gagal bi-lebbi sholat lèma' wâkto, para rabu. Bi-lebbi sholat lèma' wâkto. Kadhâng manabi rèng karampèna ngoyo alako, Pa'. Sèyang alako, malem alako, sampè' loppa Bi' dân kaulâ ètegghur, bân ma' alako malolo. Jhâ' rèng dhâbuna Allah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Kor takwa dâ' ka Allah, kor paimbang ibadana dâ' Allah, alako dhunnya bân Allah bhâkal èpabarokah. Ponapa barokah ka'dinto? Ziyadatul khair, atamba kabhâghusân, nè'-sakonè' èpacokop. Ghu ta' ghi' ngoca' masarakat dân kaulâ, "Èngghi, Kè, mon ajunan, ta' osa sara, mon dân kaulâ mon ta' cakang, ponapa sè èdhâ'âr?" Sambhât bi' dân kaulâ, tadâ' carètana bâletthang ngakan roti, palèng bâletthang ngakan kangkong. Tadâ' carètana rèng cakang jiyâ soghi, palèng tengngana potong. Potong ta' potong? Potong. Mangkana kaulâ bân ajunan paimbang, semangat nyarè dhunnya padâ, Pa'. Mon lako ka'dinto sabung di Baisuni. Dân kaulâ padâ usaha, jhâ' onènga ajunan manabi Kè Dul Halim. Ustadz Basri ka'dinto mon onèng dâ' jhâmpo. Bu padâ, Pa'. Lako napa sè ta' lakona bân dân kaulâ? Dân kaulâ sampè' tatangghâ ka'dinto iri. Apa napa? Polana sakabbhiyânna kalakowan, bermacam-macam kalakowan ka'dinto èlakonè bân dân kaulâ. Coma ta' alako dhibi' dân kaulâ, coma memberi ide, memberi cara, saèngghâna conto, alhamdulillah, karena bân dân kaulâ bânnya' macem-macem, beraneka ragam usaha, kan-ponakan, ghâ tatangghâ, padâ semangat kabbhi. Apa napa? Ka'dinto lakar sarat ibadah, kodhu andi' dhunnya. Coma bânnè maso'aghi ka atè, para rabu. Bânnè pas tidak boleh tidak, bhunten. Tetap kita stabilkan, imbangi nyarè dhunnya lebbi kalabân katakwaan ka Allah Subhanahu. Maka orèng ka'dinto rajâ musibah kadhi 2 taon berlangsung, berlalu 2 taon bâdâ corona, ta' ghi bu ghi? Bâdâ corona, alhamdulillah mangkèn sobung corona, ta' ghi bu ghi? Dâteng sapè ghering. Dâteng sapè, mon è bârâ' mangkèn ko' sapè ta' paju, Pa'. Ta' paju apa napa? Orèng tako', trauma, tako' jâ' pon napa? Polana bâdâ sapè matè ghi' èjhuwâl polè. È bârâ' panèka neng daerah Palèngghiyân bâdâ sapè èbhendhem. Dhâggi' nètemmo èlang. Sobung ro' sar-pasar adâ' ajhuwâl ko' sapè. Tapè mon pentol ghu ta' ètok-soltok. Dua pabidhân can ghulâ. Èngghi, alhamdulillah, corona sobung, alhamdulillah. Mandhârân èpasalamedhâ kabbhi. Èngghi, anapa bi' dhân ghulâ ètanya'aghi? Apa napa sampèyan ma' tako' ka corona? Yâ, bhunten ghulâ. Polana mamatè, polana mamatè. Berarti mangkèn tadâ' corona, tadâ' orèng matè, pon. Ghi' bânnya'. Bâdâ tadâ'? Berarti bânnè corona sè mamatè kèng èkasokanè Allah. Mangkèn bâdâ partanya'an dhân ghulâ dâ' ajunan. Ka'emma tako' ajunan dâ' corona bân ka Allah? Pakompak ka'emma tako' ka Allah bân ka corona? Ka Allah. Ongghuwân. Tako'an ka Allah. Tapè taon bâri' bâdâ informasi mon terro salamet dâri corona èsoro ngella tellor. Kol 3 malem ngella tellor. Ghulâ ètelpon bân kaka', "Lè', ngella tellor, Lè'." "Ponapa?" "Bâdâ rèng rembi'," èkowa. "Terros, Ka'?" "Abo, pas bâji'na bisa abhânta," èkowa. "Terros bhânta dâ' emma?" "Mon terro salameddhâ dâri corona, soro ngella tellor, soro soltok," èkowa. Èdingngè congngo' kalagghu'na bâji'na moto ghighi. Abo, èlalo, èlalo, la maka ghulâ bân ajunan sadhâjâ kor abâli dâ' Allah, kor pasemma' dâ' Allah, jhâ' rapa' ka rèng nè'-binè' Sampang, ya Allah. Musim corona jhân din maraddhin. Abo, sè terro raddhin mon rèng Rampènang, Pa'. Ghighina sè ta' rata rowa kèna èberri' cakar ayam. Apa nyaman, bro? Lebbi èberri' kabâ'. Lepas kabâ' sè terro omor ka matana, pas èberri' napa nyaman, guys? Apa? Lensa. Oh, napa bulâ kèjhâ' pasangan, ro? Tinggal ta' patè sekken èberri' lim Cèna. Sabâ' ghân sèttong rapa' ka jhâlân poloso' ngalto' ding dâpa' ka acara pakarè nga'-tengnga'anna. Din maraddhin wahali pennan. Woh, sè tako' tatembung bibir attas bâr bibir bâbâ. Engko' entar ka wawa, èkowa. Anu apa? Entar mellè jhuko'. Jhuko' apa? Jhuko' sakè, èkowa. Ngoca' engko' sapè rapa ko' sakè. Arapa? Tako' atemmo rosak bibir sè pakè lipstik. Semua itu gagal. Bukan tujuan. Tujuan kaulâ bân ajunan kodhu dhâddhi orèng sè takwa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Mangkèn abâli dâ' na' poto. Abâli dâ' generasi kaulâ bân ajunan. Na' poto jhâ' pagâtinggalan. Mon bisa lulus dâri Ta'limiyah Al-Islamiyah ka'dinto, pinda ka pondhuk sabâ' ka Sidogiri. Kadhi Kè Abdul Halim kènto, alumni Sidogiri, alumni Lirboyo, sèra onèng apal 30 juz. Amin ya rabbal. Dân kaulâ tergiur, jhâ' sakèng bâdâ pondhuka mungkin ana' dân kaulâ pondhuka ento. Anapa? Dân kaulâ andi' empa' pon, Pak. Mator dâ' Kè Abdul Halim, "Saponapa pottrana ajunan, Kè?" "Nèng duwâ'." Oh, kala ka Baisuni. Baisuni apangantan taon 2015 akhèr, mangkèn andi' pa'-empa'. Oh, buh. Sè partama omor 8 taon, apal du juz, Pak. Parcajâ sampèyan. Parcajâ napa bhunten? Bâdâ rèng ghâlis omor 8 taon apal du juz. Bâdâ tadâ'? Tadâ'. Ètanya'aghi bân tatangghâ, "Juz ponapa'an, Kè?" "Juz melon." Juz mangga. Iyâ, 8 taon. Lahir polè omor 2 taon satengnga. Binè' polè, Pak. Ya Allah, gara-gara corona ri'-bâri'. Bân Jokowi èsoro a-lockdown. Abu pas èpakembhâr bân Allah. Binè' kabbhi duwâ' pas pa'-empa'. Ngabâlâ ka nyaèna, "Mi, alhamdulillah, ghu'-lagghu' mon omor 17 paju lakè ghâjâ ollè tettel, yâ, Mi." Alhamdulillah. Coma ka'dinto para bu titipan dâri Allah. Ghulâ bân ajunan èpasraè bân Allah. Bânnè nyaman na' poto para bu. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Bapa'na wajib ajâgâ dâ' na' poto, sè lakè wajib ajâgâ dâ' rajina, sènga' jhâ' pasampè' dhâddhi orèng sè mutabarrijat, sènga' jhâ' pasampè' dhâddhi orèng sè lacot, sènga' pottra lakè', pottra binè' kaulâ bân ajunan, rajina kaulâ bân ajâgâ bân Allah èdhâbuwâghi, "Qu anfusakum wa ahlikum naro." Jâgâ binèna, jâgâ abâ'na, jâgâ kalowarghâna dâri apoy naraka. Mon la èsabâ' dâ' pendidikan Islam, akadhi pagghella' ajilbaban kabbhi, akodhungan kabbhi, padâ bân nè'-binè' ka'dinto, ajilbaban kabbhi, alhamdulillah. Mangkana ajukan jempol, mon nè'-binè' nèka kodhu ngangghuy kodhung, mon ta' nemmo jilbab nyarè kodhungnga sobluk. Bâi ghâllu, Pak. Musibah, musibah serrèng dân ghulâ èkacarèta. È bâkto neng Baliga ka'dinto bâdâ jembatan putus, sekitar 2 taon kapongkor, 3 taonan ka'dinto. Dân ghulâ dâ' onjhângan dâ' Kamal, para bu. Santa' dâri tèmor, tako' dâri Sampang ka bârâ' ka'dinto, tako' lambat. Onèng-onèng jembatan putus, la è adâ'ân mobil dân ghulâ ka'dinto, ma' pas bâdâ Honda Ninja. Honda Ninja ka'dinto padâ bân CBR, tèngghi è budi, tèngghi bâgi. Sè nyetir lakè', sè aghunjheng binè' nyèklak, Pak. Dâ-ngodâ sekitar 17-an. Pas coma asalebbârân, rèng binè' asalebbârân. Pas ajakètan, è dâlem jakèt kan coma kaos ebbing. Karna nyangketthel nyèklak para bu, alos tèng-èntèngan di lowarra ngadirep, los nèng, Pak. Sala alos konèng. Èghellèng haram ma' kaèn ghi' dâ-ngodâ, dhing ta' èghellèng karè bâdâ. Pas supir ka'dinto para bu rahimakumullah, pas ngoca', "Èsalèpa èngghi." Dhu èsalèpa dâ' remma jârèya, Fir. Mon èsalèp jârèya matè ètabrak. Ghu ta' pas koca'na pas ka'dinto, Pak. Dhu, palengngen-palengngen ta' kowat aghâ' ngota. Apa, Fir? Molonyen-molonyen ta' kowat aghâ' mènta'a. Ayo, Pak. Calaka' ta' calaka'? Maka mangkèn ka'dinto bâdâ Islam, mangkèn ka'dinto bâdâ hokom, mangkèn bâdâ yayasan Islamiyah, mangkèn bâdâ kiyaè, mangkèn bâdâ ustad sè aghirèng kaulâ bân ajunan, karna paghi' Allah bhâkal adhâbu, "Khudhu dzatas simal, innaha kanat minal mutabarrijati fid dunya." Malaèkat wa' rèng binè' ontallaghi ka ra kacèr malaèkat, yakni ka alam naraka, marghâna innaha kanat minal mutabarrijati fid dunya, lambâ' odi' è alam dhunnya lacot, lambâ' odi' è alam dhunnya ta' kodhungan, lambâ' odi' è alam dhunnya mokka' aurat, calaka' ta' calaka'? Mangkana è Aceh ka'dinto bâdâ kaputusan, dân kaulâ toman mokka' Jawa Pos membaca, neng Aceh ka'dinto orèng binè' ta' ollè nyetir Honda sè abentuk Vario. Apa-napa? Karna mon orèng binè' nyetir, amèksiyân, ka'dinto mungkin tako' maso' angèn, Pak. Ta' ollè mon è Aceh ka'dinto, orèng binè' nyetir ta' ollè. Kaonèng apa-napa perubahan mangkèn, para bhunten. Informasi dân kaulâ membaca neng medsos semacam ka'dinto, bahwa mon è Aceh ka'dinto dâri kettetta orèng binè' ta' ollè nyetir. Dhâddhi berupaya kaangghuy sè nyetir ka'dinto orèng lakè' abhâreng bân muhrimah. Tapè walaupun akadhi ka'dinto, dân kaulâ bân ajunan binè'an èyatorè ta' masalah nyetir. Sè penting berislamiyat, berbusana muslimah, èngghi ka'dinto rapi, pakè jilbab, pakè daster, pakè cèpon rèng Sampang, dâ' remma kalambhi korong, pangapora lho, pangapora. Bânnè tat-makettat dân kaulâ, cuma saya menyampaikan. Dân kaulâ mator dâ' ajunan demi kemaslahatan bân demi keselamatan. Mon bâdâ pendidikan Islam, insyaallah abâ' salamet, na' poto salamet. Amin ya rabbal. Enten kaulâ èmot, insyaallah taon 2004. È bâkto Presiden Kiai Abdurrahman Wahid alias Gus Dur ka'dinto, SD ka'dinto pakè ka anu, awalnya kan ta' ajilbaban, tapè ghân pemimpin, Presiden Gus Dur ka'dinto, ibu gurunya pakè jilbab. Èngghi, Pak, èngghi. Lerres ka'dinto. Insyaallah taon 2004, mon ta' kalèp ka'dinto. Terros sampè' mangkèn, alhamdulillah, walaupun SMP, SMA, negeri, wa imma madrasiyah sadhâjâ ka'dinto rapi pakè jilbab dân kaulâ ajukan jempol karena neng Indonesia ka'dinto bhidhâ bân è lowar. Mon akadhi neng Aceh, wa imma neng Saudi, neng Arab Saudi ka'dinto, rèng binè' pakè cadar, rèng Indonesia khususnya rèng Sampang, walaupun ta' pakè cadar, sè penting intina èngghi ka'dinto obu'. Obu' ka'dinto dân kaulâ mangghi katerrang dumalem napa Rabu. Mon sampè' bâdâ obu' paddhâng, pangapora lho. Obu' rèng binè' ka'dinto pakal paddhâng kalowar kalabân sengaja, maka paghi' bhâkal èsèksa abiddhâ 70 taon. Ma' 70 taon è akhèrat ka'dinto bârâmpa abit, Bapa'? Jhâ' saarè è akhèrat ka'dinto padâ bân 1000 taon mangkèn. Ya Allah, betapa peddhina manossa bân betapa nyangsarana manossa paghi', maka kalabân bâdâna pendidikan Islam dân kaulâ bân ajunan bhâkal saè sadhâjâ. Amin ya rabbal. Abâli kaulâ bân ajunan dâ' ka ajunan masalah dhunnya. Masalah dhunnya ka'dinto ngèrèng lakonè, tapè penting aghi masalah èlmo syariat. Kaangghuy maju ke depan sadhâjâ ka'dinto adalah dasar kakompakan. Conto saos, dân kaulâ bân ajunan bâdâ ghenteng, Pak. Ghenteng ka'dinto neng-enneng è attas. Sering ngoca' ghenteng, bahasa-bahasana ka'dinto ghenteng ngoca', "Mon satèya engko' unggul, mon satèya engko' dhâddhi tas-attas," enca'na ghenteng sombong, ngoca' sè rèng-orèng, "Eh, ghenteng, bân jhâ' bong-sombong, ghenteng kèng ontong bâdâ sèngko'." Bâdâ sèngko'. Enca'na rèng-orèng. Ngoca' osok, "Jhâ' bong-sombong ghenteng, jhâ' bong-sombong rèng-orèng. Andai kata tadâ' sèngko' osok, maka rèng-orèng bhâkal ngolosot. Mon rèng-orèng ngolosot, makè ghenteng ngebu'-ngetebbuk." Èngghi napa èngghi? Èngghi. Pas ngoca' sè pamèkol bân salarak, "Eh, osok, rèng-orèng, ghenteng, jhâ' acekcokan bân kèng polana bâdâ sèngko'." Ngoca' sè tèyang, pang-pang ngoca', tèyang ngoca', "Eh, ella jhâ' cok-cekcok bân, jhâ' bong-bungbong bân rèng-orèng osok pamèkol, ghenteng, kèng polana bâdâ engko' tèyang, jhâ' sakèng adâ' sèngko' tèyang rèya, maka bâ'na robbhu nyorongkep kabbhi, robbhu ajhâlâkaran bân kabbhi." Maka ngoca' sè bâ-bâbâ, ponapa? Sendhi. Iyâ, kèng polana bâdâ sèngko', rè. Polana bâdâ cakar ayam. Jhâ' tadâ' sèngko' makè pang-pangajhâr nyellet ka dâlem tana. Artèna dâ' remma kesimpulannya. Walaupun santrè ampon alèm, alumni Al-Islamiyah ampon pènter, paghi' dhâddhi orèng sè sukses, paghi' dhâddhi orèng sè juara, paghi' dhâddhi S sekian, paghi' dhâddhi orèng-orèng terkenal, jhâ' sampè' loppa dâ' ka Islamiyah, jhâ' sampè' loppa dâ' yayasan pertama, jhâ' sampè' loppa dâ' ka ghuruna, marghâna ponapa? Tanpa du'ana ghuru, tanpa barokana ghuru, bâ'na ajunan sadhâjâ, kaulâ sadhâjâ ta' bhâkal dâpa' dâ' nilai-nilai berharga, tapè barokana du'ana ghuru dâpa' dâ' tojjhuwân, lebbi bâdâ orèng seppo. Tapè sadhâjâ kodhu semangat, para bu. Bâdâ dhâbu, "Kam min ajzin wa kam nadamin wa kam haya'in jamma tawallada lil insani fil kasali." Bânnya' orèng ngoca' kasta, bânnya' orèng arassa dendam, bânnya' orèng arassa kecewa. Arapa? Sè laèn pènter, sè laèn juara, sè laèn sukses, tapè arapa abâ'na dhibi'? Ma' ta' sukses, ma' ta' pènter, ma' ta' apal dâ' Al-Qur'an. Jamma Tawallada lil insani fil kasali. Timbul dâ'-adâ'na abâ' dhâddhi orèng pemalas. Timbul abâ' lambâ' ta' semangat. Maka dhi-budhina lako sifat kasta, sifat kecewa, sifat todus. Asalkan semangat. Al ilmu bitta'allum la bin nasab. Èlmo ka'dinto kalabân ajhâr, bânnè kalabân katoronan. Bânnè polana pottrana kèyaè malolo, tapè pottra-pottrè kaulâ bân ajunan asalkan ajhâr kalabân semangat, ma' polè manossa, Pa'. Onèng ka kata', dhâggi' bâgi. Kata' ka'dinto conto saos, è budina madrasah sè akalilling ka'dinto. Ternyata nèmor ghâ' mangkèn. 3 bulân nèmor, aèng kerrèng kabbhi. Pas ojhân kapan 3 bulân ka bingkèng, è budina madrasah ka'dinto bâdâ la'-kolla'an, Pa'. È ka'dinto kalilling masjid è adâ'na madrasah bânnya' rèng ngajhi. Lip caper a, lip ngajhir e, lip ngapès o, a, e, o, ba caper ba, ba ngajhir bi. Walladzina amanu, terros bân arè bân malem bâdâ kata' è budina madrasah ka'dinto, neng kolla' aèng ka'dinto, ta' toman dur-ondur sakalè. Ghu ta' bisa ngajhi, Pa'. Dâremma monyèna kata', "In kuntum, in kuntum." Kata' bisa ngajhi, Pa'. "In kuntum." Arapa? Bân marèn maghrib, ngèdhing ustad, ngèdhing santrè, ngèdhing morèd ngajhi karena istiqomah bân semangat, bâdâ sè nakalan, entar bân malem Sennèn karo bân Minggu, cokop saparo. Ing, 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 ing. Iyâ, jârèya sè rapa' kasè nakal. Bâdâ karo lèbât sakalèyan, è budina madrasah sakalèyan. Pas cokop sahurup, hurup iyâ, iyâ. Ro, ro, ro. Iyâ, kata' seldung jiyâ. Èngghi napa èngghi? Kor semangat. Oh, aghâ' sè 17 orèng ghellâ'. Abbhu, langsung awisuda. Ya Allah, senneng adâ' remma paghi' ya Allah. Na' poto bhâkal aberri' mahkota. Mon sè ghellâ' ka'dinto mahkota in-mainan. Tapè ya Allah, mahkota dâri emmas. Amin ya rabbal. Padâ bân nè'-binè' terro mahkota dâri emmas, ghi. Terro pajung dâri emmas. Iyâ, kor siap sè lakè' berri' abinè polè. Èngghi, Bu. Kah ngoca' rèng Sampang. Tinggal makè ta' ollè pajung emmas nyarè pajung dun jhâtè kowa. Abbhu paghi' ngoca' sandil, "Dhu, kalompang bâdâ è rombu, nonton sapè ron-toronan, ta' ghâmpang orèng èmadhu, sakè' atè on-taonan." Èngghi napa èngghi? Ya, maka dâri ka'dinto ampon, sè penting andi' na' poto dhâddhi orèng sè sukses apal Al-Qur'an, bahagia paghi' è ajunanna Allah, bhâkal èberri' mahkota, bhâkal èpasukses ollè syafaat dâri na' poto, moljâ rèng seppo marghâna na' apa? Abâli dâ' barokah ghâllu. Tèng ghulâ sakejjhâ' aghi' ka'dinto ampon pèra' dâpa'a sajjhâm, para rabu. Ampon pokol 10.48. Korang 12 mennit dhân kaulâ toronè mator dâ' ajunan bahwa barokah ka'dinto sè èkaollèya conto saos neng Tebu Ireng. Lambâ' ka'dinto bâdâ santrè ta' toman ngajhi dâ' ghuruna, para rabu. Coma dâ' kèyaèna ka'dinto to'at. Sèttong bâkto bân kèyaèna, "Cong, èngghi, Kè, engko' andi' sapèt embi' dumba, Cong. Coba owannaghi ka Ghunong Bârâ'. È Ghunong Bârâ' rona, iyâ, bâdâ kaju ojhân." Onèng kaju ojhân, Pa'? Kaju ojhân ka'dinto makè nèmor pagghun lebbâ' dâunna, ta' ghi' paghi'? Terros èyowan. Kèyaè adhâbu, "Cong, Khalid, èngghi, Kèyaè, engko' andi' embi' dumba, wa'è la on dâpor. Ghibâ ka Ghunong Bârâ', owan." Mèkkèr sè Khalid, "Kèyaè makon ngowan embi' dumba ka Ghunong Bârâ' è bâbâna kaju ojhân." Èyèrèt sè embi' ètonton dâpa' ka Ghunong Bârâ', lem-malem mèkkèr sè Khalid, "Kèyaè ghellâ' ghu-lagghu makon ka sèngko', èpakon ngowan embi' ka Ghunong Bârâ', ta' pakon mon lem-malem, ta' pakon ghibâ molè." Ghu ta' atoghu, Pa'. Ngènep samalem, sè èkaghâbây bhântal dâunna ghedhâng, sè èkaghâbây lama' dâunna ghedhâng, sè èkaghâbây bhântal bâto. Kalagghuwânna adâ' pakon dâri kèyaè, lapar ngènom, Pa', ngènom. Pelka' ngènom. La ta' pelka'an pon, Pa'. Alhamdulillah, tèghâl sampèyan tennang nèka angèn. Ondhem potè ta' kèra ojhân. Cokop èng potè ta' kèra bâdâ bidhâng. Enten, oh, Saudi dâpor, enten ghulâ ta' ngopi, ta' ngopi, kèng ghâjâ', ghâjâ'. Kèng jhâ' sakèng bâdâ kopi laèn, pan mat hapi tanca olar, bidhâng kopi pon kalowar. Allahumma sholli ala Muhammad. Kembhângan, malè ta' bhusen, ta' ghi' paghi'. La abâli dâ' ka'dinto, para rabu rahimakumullah. Sè santrè Syekh Khalid ka'dinto pelka' ngènom ngala' aèng songay, Pa'. Sè dhâ'âr ngala' dâ' buwâna bukol. Tello arè tadâ' pakon dhi' kèyaè, pagghun bân ghu-lagghu atogghumbi sampè' sabulân. Ternyata sè embi' binè' ka'dinto dâlem kabâdâ'ân ngandung ollè 7 bulân, embi' dumba ghânèka rembi', Pa'. Sampè' rembi'. Saamponna rembi', para rabu rahimakumullah, èobu, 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 sampè' ollè 2 taon. Sampè' ollè 2 taon, pagghun Khalid bân embi'na la abudhu bâdâ è bâbâna kaju ojhân. Ra-kèra santrè At-Ta'limiyah Al-Islamiyah, bâdâ'â sè to'at akadhi panèka, Pa'? Bâdâ tadâ'? Sampè' embi' sè budhu ka'dinto sampè' nyakè polè, sampè' arembi' polè, sampè' tello', para rabu. La, sèttong bâkto kèyaè ka'dinto neng Tebuireng ka'dinto ma' ngoladhi na'-kana' è tanèyan. Adhu, persis bân mowan Khalid. "Ya Allah, engko' lambâ' ollè 3 taon, toman nyoro santrè anyar, èsoro ngowan embi' dumba ka Ghunong Bârâ', èkaloppaè, Cong, jhâ' dâ' enna' èghi. Coba congo'aghi è Ghunong Bârâ', Cong. È Ghunong Bârâ' jiyâ bâdâ tang santrè èsoro ngowan embi', soro molè, Cong." 3 taon, Pa'. Ya Allah, jhâ' ghâjâ' 3 taon, dhu ghâjâ' èabi' bi' rengngè'. Molè nonton embi' tello', takerjhât sè, "Eh, Cong, ma' atamba èngghi, bân ma' ta' molè, Na', pasabbhâr. Jhâ' rèng sareng ajunan ta' èpakon palèman, ghi. Coma sareng ajunan èpakon ngowan embi', mon lem-malem ta' èpakon ghibâ molè. Ajunan adhâbu, Cong, tang embi' dumba ghibâ ka Ghunong Bârâ', owan è bâbâna kaju ojhân. Terros, Cong, èghi sobung dhâbu dâri ajunan, mon lem-malem, Na', ghibâ molè. Oh, mon dâ' iyâ, Na', bâ'na kala' ettassa, Cong, kala' angghuyyâ, Cong. Walaupun bâ'na ta' toman mokka' kètab konèng, Na', walaupun bâ'na ta' toman ngajhi dâ' ustad, ta' toman ngajhi dâ' sèngko', bâ'na molè, abdhina terro sèttong dâri ajunan, ghi. Apa terro barokana? Iyâ, Na', bâ'na tang barokah menyertai bâ'na. Langkahkan kaki bâ'na pulang ke rumah kamu, sampaikan kepada orang tuamu, padâpa' ka emma'na bân ka embu'na, salam dâri sèngko'. Dâpa' ka tanè'na para rabu, ampon sorop arè lem-malem, pas coma ngatèlaè dâmar èttèng aghâttong neng buco langghârâ, neng tanè'na rebbhâ ampon abung-jhurumbung, dâgghâ dâpa' ka to'ot, acerrèng Syekh Khalid. "Ma', è dimma bâ'na, Ma'? Bu, è dimma bâ'na, Bu? Engko' kerrong, Bu." Ternyata adâ' orèng sakalè maso' ka dâlem roma, ya Allah. Ternyata ètemmo embu'na ola dâjâ, emma'na ola dâjâ, ampon padâ towa kabbhi, dâlem kabâdâ'ân ta' bisa aghuli ka bârâ' ka tèmor. Acerrèng Khalid, "Saporana, Ma', saporana, Bu, engko' aya' lambat." "Iyâ, ta' arapa, Na', engko' satèya adu'aaghi bâ'na." Ya Allah, è bâkto ka'dinto, emma'na Khalid bân embu'na Khalid langsung dua-duanya padâ sobung omor, adhingghâl dhunnya dâlem kabâdâ'ân. Khalid abit ta' abhâktè dâ' embu'na, tapè karna Khalid èlang dâri seppo, bukan untuk mencari harta, menumpuk-numpuk harta, akan tetapi Khalid berangkat dâri roma ollè du'ana orèng seppo duwâ', du'aul walid ila waladihi, ka du'ain nabi li ummatihi, du'ana orèng seppo, du'ana ummi, du'ana bapa' dâ' pottrana, ka du'ain nabi li ummatihi, padâ bân du'ana nabi dâ' ummatta. Insyaallah barokah. Alhamdulillah. Lobâr tapètto para rabu, Syekh Khalid tapanju' toju' è dâlem ambèra. Onèng-onèng bâdâ orèng lakè' nonton ana', nonton ana', Kè Khalid langsung nyebbhut kèyaè, "Abdhina massra'aghina ana' èpamondhughâ è ka'dinto." Jhâ' rèng Khalid ta' toman ngajhi kètab, Khalid ta' toman mokka' kètab Sulam, kètab konèng, Khalid ta' toman ngajhi dâ' kèyaè, ma' tao-taona bâdâ wali massra'aghi pottrana. Ya Allah, mangkèn para rabu, santrèna Khalid ka'dinto èterrossaghi bân pottrana lebbi dâri 11.000 santrè. Alhamdulillah. Apa-napa barokana ghuru sè santrè ghellâ' to adâ' ka ghuru. Moghâ-moghâ santrè è ka'dinto ollè barokana ghuruna dhâddhi orèng sè to'at, membahagiakan dâ' orèng seppo duwâ'. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Manfaat kaodi'na, manfaat kaulâ bân ajunan bi-lebbi, kaulâ bân ajunan mon ollè barokana dâri Kè Zaini Mun'im, maka kaulâ bân ajunan insyaallah sadhâjâ ka'dinto bhâkal matè husnul khatimah. Amin ya rabbal. Mungkin saka'dinto para rabu, dhân kaulâ sè bisa èsampai'aghi, korang lebbièpon nyo'ona pangapora. Bila ada kaca yang pecah, tolong jangan taruh di atas laci. Kalau ada kata-kata yang salah, saporana jhâ' laporraghi ka polisi. Ta' èngghi, Bu, ghi? Ya, polana bâghellâ' pun nyebbhut corona, ongghun la sobung corona kèng sambungan ka'issa, sopajâ kaulâ bân sampèyan tamba akrab, tapè sadhâjâ ka'dinto tojjhuwân sobung polè, sadhâjâ kaulâ bân ajunan èawasè, èjâgâ bân aparat pemerintah, bâdâ Kapolsek, bâdâ Danramil, bâdâ Pak Camat, bâdâ polisi sadhâjâ mengimbangi dan mengawasi ketertiban, maka malem mangkèn, alhamdulillah, acara wisuda, acara tahfidz, demonstrasi, pangajiân ampon samporna. Moghâ-moghâ tempat è ka'dinto èpadhâddhiyâ tempat sè barokah. Santrèna dhâddhi orèng-orèng sè soleh kabbhi, alumnina padâ barokah sadhâjâ, dhunnyana, na' potona, omorra sadhâjâ dhâddhi bhâreng-bhâreng sè barokah. Amin ya rabbal. Korang lebbièpon nyo'ona pangapora manabi bâdâ bu-dhâbu sè korang salpa' bân bahkan sareng ajunan ènilai ta' pantes sareng abdhina èdhâbuwâghi ka'dinto aropa'aghi jelas kelemahan dari Al-Faqir Ahmad Baisuni Siraj, korang lebbièpon nyo'ona pangapora. Ihdinas siratal mustaqim, wal afu minkum, bil liqa' ma'as salamah. Sumassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.